Governu Timor-Leste liuhusi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão kongratula Anthony Albanese ne'ebé reeleitu nu'udar Primeiru-Ministru Austrália. Xefe Governu Xanana Gusmão hato'o kongratulasaun ne'e hafoin partisipa serimónia nasionál AES-PNTL iha Sentru Konvensaun Dili, tersa-feira, loron 6 fulan Maiu tinan 2025. Portantu, Anthony Albanese manán maioria absolutamente, nune'e nia reeleitu nu'udar Primeiru-Ministru Austrália, no xefe governu hato'o ona karta kongratulasaun ba Anthony Albanese. Karta de kongratulasaun, tanba nia manán ho maioria absoluta, di'ak tebes, ita fiar katak Anthony Albanese, nia la'ós ema foun ida, ema ida ne'ebé durante ita-nia funu partisipa mós iha solidariedade ba ita durante rezisténsia, ne'ebé nia koñese didi'ak Timor-Leste, i no nia ho nia mós maka ami asina tiha ona memorandum understanding rai rua nian, kona-ba Greater Sunrise, ne'ebé ita husik nia forma lai governu, buat sira-ne'e hotu, buat sira-ne'e hotu, maka depois, mas ita iha konfiansa boot katak nia komprende nesesidade Timor-Leste. Maka ne'e. Tuir Xanana, Albanese la'ós ema foun, maibé nia antes ne'e fó mós ninia solidariedade ba Timor-Leste ninia luta to'o hetan ukun-an. Aleinde ne'e, Anthony Albanese mós asina ona memorandum entre Austrália ho Timor-Leste kona-ba Greater Sunrise nian. Tanba ne'e, Xanana husu ba timoroan sira atu hein prosesu dada Greater Sunrise mai Timor-Leste, tanba Anthony Albanese agora eleitu fali sai Primeiru-Ministru Austrália. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.